Ah, Oga Roland. Good morning. Oga Roland, good morning. No tell me say you dey come. You know say, I know say you fit don forget, but I never forget. Wetin be that? Last 2 years, you come my house. Come need help. Say make I help you. You say you get wetin dey worry. Say make I help you with 50K. This man! Oh, Oga Roland, that money wey you give me last 2 years. Oga Roland, you try for me, oh, you try for me. Good luck, Jonathan. So as I help you, you remember say, you say for this life, I be wan dash you. So you come talk say for this life, the help wey I help you, you no go ever forget. I no go ever, even till now. That thing dey my mind. Yes. You try for me well well. Ah, the people wey please wait there. Say you go do good thing, even times 10 of wetin I do for you. Yes, na wetin I talk. Na wetin I talk. You know say I don wait. We don dey enter like 2 years again. E don too tey. And then the way I see you, e be like your future no bright. So my man, no vex. Return that 50,000 for me. Limau.